Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei theilayna palou pui tuang e. Mark kabamv 8, karian 27 khou rui 33. Mi tangv Jisu rui kaziap nunc lev Caesarea Philippi tuang nam guay khou tat pat the. Kumna chaeng khou tei kamei rui kaziap nunc khou than the, Meic nunc rui ai thow e twna sa bo? Khoutei kaniw rui, Duilupmei John, baihmei gaanvsaekc rui Elija, kumna baihmei gaanvsaekc rui ni muhzwng akhat re twna kakhou daw the. Kamei rui kaniw khou than the, Kummei thei nangniw guay rui thu ai hei thow e twna sa tu cho? Peter rui daw the, Nang hei Messiah kiu the. Kumna kalam khou meic ganv khatna khou sini sa patlou mak khang kamei rui kaniw ta kakhemlou the. Khoutei kamei rui kaziap nunc khou dinc thau the, Heikiu thu, Meic Nac Mpouh hei ryanra ryanriumei mpeyna ariu puni. Kumna ganthay nunc rui, amuh daihmei nunc rui khatni riakdanv dinhmei nunc rui ganv pat puni khatni swluai puni. Kumna zaengnei thumh tang ringcthau dat puni. Kumna mi lat hei kamei rui nkamh dat makna sandauh the. Khoutei Peter rui kata nduangh lang pana kata luh thau the. Tiki kamei rui thei zaeng rih pana kaziap nunc ta zauc lana Peter ta luhna sa the, Athei thu tat kan o, Seitaan! Kalam thu nang lungning hei Ravguangc tuang hamh e, tiki maansei tuang de. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Meic rammei lam thay ni thei nang rana lam thay rey tiu twna ni sa e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei chai kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina karana thow cho twmei tei meic nunc khou ruina opinion khatni answer tei dawmei tei phang kanmei ta aniu ruina nkingtowlou kan the. Samei kiu thu, meic nunc ruina khatni kaziap nunc ruina kamei hei thow cho twmei tei mei tuang answer tei laa pat pi kang khou, kamei ruina katuang mission, katuang tuang taanv, Ravguangc guangcdic khang taanvmei tuang khatni katuang manifesto tei ni lialou dat tuang e. Kamei ruina karana ai hei thow cho twmei meic nunc rui thay kan ni the. Khatni meic nunc ruina kamei hei thow cho twmei thay kan ni the. Mei tei meic guay ruina laalou ngam puni, thay puni twna maansei nunc khou lialou tuang e. Samei kiu thu, ai hei leader akhat gaymei sw ni e thei, lungning siangmei, nchumhmei ta phumei, gay taanv taanvmei tuang leader khatni publicmei tuang leader sw ni tu thei, meic nunc tuang, maansei nunc tuang, common people tuang opinion laa ni nai e. Khatni karu diangmei tuang, khatni chana puna swmei tuang, khatni gansw gandauh khou ruina aniu hei thow cho twmei tei laa ni nai e. Taw ganv khou guang khin kadamei ganv khou hei thow cho, mipu hei, mipui hei thow cho twmei thay ni thei, kamei karu diangmei khou, lungning siangmeipu khou than ni nai e, khatni meic nunc khou than ni nai e. Tabui cho tiki lungning sing phungmei khatni kachang phungmei maansei tei hei thow cho twmei thay khang hei kung e. Thow cho twmei phu pat khang kung e. Tiki muangsa khou rui khatni kataanv khou rui ni lian pat tu nai e. Heikum pi zaeng khou ruina aniu maansei gaymei, leader gaymei kadah khou tu thu, maansei ta thay khou tu nai tu thu, karana rui samei lat akhatni meic nunc rui sa patmei lat tei aniu thay ni nai e. Ravchap khou bam kani do, lairik laisu khou nchamna professor khou, lecturer khou sw bammei, lecturer sw bammei nunc, kummei thei politician nunc, kummei thei social worker nunc, hamei thei baih baihmei mpeyna maansei meic daihmei sw bammei nunc khou aniu guay ruina khatni kaniw ruina meic nunc rui ai hei thow e twmei sa bu cho twna than pi kang khou answer kaza kaza phang bam khou ni nuh e. Sei tuang gaychamv khou aniu guay rui kinglou kan kumna meic nunc gaanvsaekc rui thu muhzwng e, gaanvsaekc rui Elijah e, gaanvsaekc rui John the Baptist e twna sa bam e tiki Jisu Khrista rui kaziap nunc khou than kanei dammei tuang question tei thu, nangniw thu ai hei tabui twna thau kummei maansei e twna laalou tuang twna thanmei ganv khou, Peter ruina nang hei Messiah the, nang hei Khrista the twna kamei rui sa pat kan e. Katuang answer tei lungning sing khou rui pat kan kumna ni aniu ruina howlou e. Tiki aniu ruina laalou khang twmei kiu thu, Jisu hei thow cho twmei tei laalou khou, baih baihmei ravchap rui ni, Jesus is my personal saviour. Jisu hei ata guloumeipu e, kumna nang rui lwmmei thei dui lwm nuh the twna ngasat rui ni kum sa bam e. Tiki Jisu Khrista hei thow cho twmei aniu matat zauc khou, Peter ruina Jisu Khrista tei hei, nang hei Messiah the, nang Khrista the twna salou tangmei tang, Jisu Khrista rui katuang raengc tei, katuang plan tei, Messiah tuang plan tei kamei salou bi kan khou, Peter ruina neihla mak ge kum tina, Seitaan, nang athei thu tat kan o twna phutna sa bam tuang e. Akumhmei zaeng khou rui kum sa bam tu cho? Get behind me, Satan, twna sa bammei hei akumhmei zaeng khou rui cho? Luna, lungpuamna ni sa kan tuang e. Maansei khou rui guangmei lungning hei Ravguangc khou rui guang tu rap mak ge. Ravguangc tuang lungning kiu thu maansei lungning hamh mak ge. Bai e. Heikumbi zaeng khou ruina, heikumbi zaeng khou rui Ravguangc rui chwnmei khou taru, Ravguangc rui kadaloumei khou tei taru. Ravguangc rui thu Seitaan khatni katang guay ta nuh mak ge. Heikumbi zaeng khou rui aniu lungning ni Ravguangc rui chwnmei khou taanv pat rui ngam khang, aniu phay ding hei Peter kumna swan bam khwan sini, kaganv kaganv khou nuanc talou khwan sini, lunghlaic datmei tuang kaganv tei guang datna, lungning sing khou rui ai hei thow cho, khatni Kaipouc Jisu Khrista hei akhang thow cho twmei tei kakhanna karanv karana tuang answer hei laa pat khang twna karam khou, aniu Christian sw saengna sw bam sini, Jisu Khrista hei thow cho twmei kan khou answer hei daw pat ngam makmei kaganv azuh nai e. Heikumbi zaeng khou rui Jisu Khrista hei nang khang thow cho, nang tuang phuamling khang thow cho, nang kailuangc khang thow cho twmei tei matatna karanv karana tuang answer hei phu pat khou, kumna Jisu Khrista hei nzianmei e. Jisu Khrista hei aniu khang theicloumeipu e. Jisu Khrista hei arup arian e. Jisu Khrista hei ata nzianmei e. Ai sw nuh bammei ganv khou ata tigayloumeipu e, swmgayloumeipu e, ata guloumeipu e, kanloumeipu e. Akhatni kamei hei niamh thaymei bang kumna siamruai swmeipu e. Heina ram makmei mpeyna answer hei nai bam khou ni nuh e. Kumbi zaeng khou rui nang khang, akhang Jisu Khrista hei thow cho? Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.